Aduh ke om. Wah. Woohoo. Okay, Genu family. Nilinan lom ke difu log se vlogs ka salam nalism sa may thek panlong lo. La se la so series anlang nam delang polote nal tum lang daming non. And thank you so much Genu family. La so ningkan sta me kichudlo. And New Year tanangale lo don made dum. La se kado kawe la so ningkan ke ban sta me tum kado kawe keceng men kejut kupima kecok ce realize pamikanang po lalo ate non ningkan kimi ke aku na laso ningkan ban nang lik pinison ke klem chok sedat pustamela ningkan ke ban phan bang ke tata bye bye lo las ningkan kimi bang ke nang lin isi aku new generator non mane kopi asai ke akam si kimejima la bang le claiming non don mare do ate New Year stamina le le yo naben kado ko yon stay nili ningda ching sampik Genu family dum handa ate Genu family dum da chetong jai lo la pen chetong te ta do la si ke bang i long journey stamen nili chithik bom lo but apor bang si chelong le dari tilo ta nili long journey pansta me matha pon bombo and kata ko Genu family anto se nangli tum pansta me anam hiu jumi pa do nang lapen nangli tum ke claim ke dam la anto se arnam hiu jumi na pa pipon nang don mare tum ita azidon ningkan ke ban ke la pula ben ke yo Christmas tame nangale la and la depen Christmas dalon pulate New Year da cheng felibo and exam ke do tuman fans tame all the best Lapen Genu family tum nali tum exam do bombs tame kaddo kabe fans tame all the best tognun pakanon and athe nali tum athe education hello important ke lasi eli tum education na hin bang anso se Chepaduk Nanglang si don mali tum kaddo kabe tame education na hin bang eli tum focus re nang po lolong lasi nili istame la pulo lapu hin da klem lo YouTube hin da klem lo lapu nili methang education hin da chalang bom lo lalo don mali dam lasi lifelong ke ajara chipu thek the ta eli tum bang basement klem po long bo lalo lasi pini bang ke nili hem ke dam lo yo dipu arju ding lo nili ke do lamat se hem da che dam der ji ding pek lo se to lang pon mamang don mare dum kabe nili isi kachuning rikang tumange non eli tumkar beng long stame YouTubers do peglo sista Ahok pet ke klemang ke nili thek monlong lelang athe amethang channel long ke la ke upload ji ke bang video Lapen ke bang alun
labang ke Ahok pet ke laki kanghu pusi pudami don maletum lasi nang methang phan Chepat rakri don maletum athe hola tum ta ko ani ka Chepaduk pensi video ka selam lo upload iglo lasi non nangli tum copy lo Klem lenge hola so a video hai nangli tum delete ik pet non Lapen ke nang methang a content le upload non lasi nangli tum 3 months ang bong pen YouTuber success YouTuber ceman kang tung pada pini ni lihat tips nang tanik po la sela tips bang pakai joy pick keceng si ke nalin da chini po YouTube account khuli nang po la dat pen ke nangli tung copy content lo upload kang tung ke la lodi la si nangli tum YouTube long ke ajada video समय nang copy man nang skill ke do lalu nang drawing ke draw na mamia mohor ke draw pen si nang ke upload jima lahai समय Klem me lapen ke vlogging example like moto vlogging Lapen ke nane elong adim dam po langsun name explore dam tho lai same isia vlogging lo explore dam lo lalo lamate travel vlogging ma nane khilo dam si vlog se mar dam lai yo dopik lo Lapen ke entertainment video funny video same nel tum lai same selam pon me lalo lasi labang ke nangle tum copy man nang ning ke hang labang upload ingnon like example copy content si nang litum ning ke hang malabang upload ingnon labang ke first point bang ke YouTube account ingpu ignang po second bang ke nang litum video content kosong se upload jima lalo isi bang and third bang ke nang litum most of all lahan lo main problem ke athe 1k pen 4000 hours kosong se pa complete po ma las thelam lo di don mare dum 1000 subscriber Lapen ke 4000 hours complete lalo 1k 1000 subscriber donang bonang lo Lapen ke 4000 hours mane 4000 mane ghonta ke lang do nahi lalo means nang copy ma video ka upload Lapen se total si 4000 ka cheplang po la se copy lo Klem nenge nang tum daily content upload not daily content upload lo pulote nang tum views dono eveno nangli tum upload not lalo atheni leta 3 years fast nei nilta ke cheng si Klem ge views ta avelo normally tum nane 80 views 40 views anchalo normally tum amani le give up edelo la never give up puret ke lan lo atheni le daily upload lo daily content upload lo uploaded same pini angbong ange nali tum rata kang hon ke longpon lo lasi lapwa views ta bang bom lo la hot pen do lo hot pen ave lo signing bibe lalo mase nal tum ke cheng si ke YouTube account khuli non second bang ke nangli copy content man ning ke hang la bang uploading non Lapen ke third bang ke 1k pen 4000 hours complete nangji lalo alam ke la so kapo complete phan ke nangli tum Chepaduk nangji athe subscriber ta long sung pic don mari tum Ahok sipu athe nangli phan content si nanglang ji copy content si upload jima la si nangli tum han nanglang ji rat tum ke la si content Pamesen non Lapen rat tum han aning padok i phan de nangli Chepaduk igno lalo automatically support bang ji don mari tum nangli Chepaduk re non copy ma video upload re no don mari tum nangni nang methang ka Chepaduk nang methang content nang methang ka selam nang methang editing a video lale upload ingno bang a video upload ri don mari tum nang methang phan Chepat down ri Lapen ke nang methang phan Chepat therak methang content le upload no don mari tum lalo pulote rat tum ta ning nang dokpo Lapen ke automatically support bang ji don mari tum lasi un ane Klem pon no lalo support bang ke kupilo nali tum step 1 step 2 step 3 do step 1 bang ke 1 ke pen 4000 hours complete nang ji la so la complete lo pulote nangli tum hada automatically Google automatically YouTube studio long si duji don mali tum hada step 1 step 2 step 3 lalo Lapen ke step 2 e koson lo la ke Google Adsense la hen lo main ili tum dak pen nangli tum income meji lalo income mang ke nangli tum la ke 1k pen 4000 hours complete nangji la complete lo pulote second step ang automatically nangli phan Google Adsense nang pau pen toipu la banali tum Klem nun pakano la pen ke pin do Google Adsense pin pola so pin ko son sinang pale jima ora dak automatically nangli step 2 long bernam lo pulote automatically
la nangli address si bang ji ke cheng si address si first mention po address hai tok dun pamikan no lapen ada address 1 address 2 po do address 1 long ta same tok no address 2 long ta same tong lapen address 1 long bang ke nangli tum last ending long phone number kachepi bang tengni ring non athe phone number pilo pulote nangli tum direct nangkol fit polake post office pen lalo la se hola address long tok dun pakan no angke la bang ke already nangli phan approve po ek din kalite 12 hours ang bong pe nangli phan approve po la depen green tick sign mang lo pulote step 1 complete step 2 complete la pen step 3 hen lo main e jong adhak dum dak hen lo chington kok iti athe step 3 hen lo main ke don mare dum la step 3 bang ke kupilo dak youtube tum nangli phan nanglang po je la so channel ke methang si upload mate Kaprek a video si upload lo la lo di don mare tum la si nangli tum step 3 long mangke 3 days kalite 2 days nanglang po nangli phan nang channel manela Kaprek channel pen si ke en mate methang ka Chepaduk pen lo puja hedon mari tu la si jong si bahar tu nak chini jije la so video ko na pen si ke download ko na pen si la support ke en si da ka channel long ka blum sop nang chini la si nang le tum la lun kang hu video kang hu la ke nang enelo don mari tu is la step 3 long masih hingo dak po la ke la si nang methang a content le upload ignon don male tum nang methang a video ka Chepaduk bang le upload ignon don male tum la si nang le tum nang methang a content le upload ignon athe step 3 long masih nang chini de ji la lo jong se la bak approve bang ke nang li jong nang methang content putel la ke automatically approve po la pen jong se kali polate la so channel ke nelo Adok ko han tuning rilo je methang a content le chablok igno lalo athe nang methang content le chablok lo pulote answer se ki meji 1 week pen 3 video kalite 4 videos uploading not like 6 minute kalite 5 minute chok lagile 10 minute 12 minute chok lalo la se nili kadok ko han tuning rilo Kaprek a video ke download si nang channel long upload rino lalo nang methang han cepat down ri la pen ke cepat rak ri don male la pen oh wait